Pnawn da bawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar lefel uwch gyfrannol Cymraeg ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Meleri Light o Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf yng Nghaerdydd. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Light yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Yn ystod y sesiwn, os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau i ateb unrhyw gwestiynau. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A ar hyn o bryd, ac os ydych chi'n hapus i adael eich manylion, cliciwch ar y dolen yna ar unrhyw adeg yn ystod sesiwn heno. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau eraill yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Felly, diolch yn fawr Mrs Light, draw atoch chi. Diolch yn fawr i chi. Felly, prynhawn da i bawb. I ategu felly'r cyflwyniad, mi fydd sesiwn heddiw yma yn canolbwyntio ar elfen defnyddio iaith yn y papur CY3, neu'r gramadeg fel da ni yn ei alw fel ynde. Felly yr arholiad sydd yn ychwynebu chi ym mis Mai, lle mae gennych chi adran ar ddefnyddio iaith, a wedyn mae gennych chi gwestiwn ar y farddoniaeth yn does. Felly mi fydd y sesiwn brynhawn yma yn canolbwyntio ar egwyddorion y papur iaith. Felly, y peth cyntaf da ni'n mynd i wneud ydy edrych ar bapur arholiad penodol, achos dwi wastad yn meddwl efo gramadeg na dyna'r ffordd orau i ni fod yn mynd ati i adolygu, yn hytrach na bod ni'n edrych ar wahanol reola ac yn trio dysgu nhw ar yn cof. Mae yna le i hynny wrth gwrs, ond dwi yn meddwl bod ymarferion bod chi yn bwrw ymlaen ati a bod chi'n gwneud ymarferion ar ôl pob gwers gyda'r athro neu athrawes yn mynd i fod yn fuddiol iawn. Okay? Felly, da ni'n edrych yn benodol ar bapur 2019. Felly, gobeithio yn ystod y sesiwn byddai'n gallu eich arwain chi drwy'r cwestiynau a natur y cwestiynau a'r math o beth sydd yn ddisgwyliedig ohonach chi o'r gorau. Felly, yn y papur ei hun, y cwestiwn cyntaf fyddwch chi yn ei wynebu ydy'r cwestiwn 1A yma. Okay? A dwi'n meddwl bod yn bwysig i nodi, mi fydd angen i chi roi cynnig ar bob cwestiwn. Iawn, does na ddim opsiwn o gwbl yn y rhan yma o'r arholiad. Okay? Mae eisiau rhoi cynnig ar bob dim. A fel dwi'n deud wrth yn myfyrwyr i, fyswn ni'n gwneud yng ngorau i drio torri asgwrn cefn y papur yn i'r adran yma mewn rhyw 25 munud, hanner awr, fel bod gweddill yr amser chi'n yn mynd i'r traethawd barddoniaeth. Okay? Felly mae'r cwestiwn cyntaf yn gofyn i chi fod yn creu brawddegau gwreiddiol eich hunain. Right? Ac fel da chi'n gwybod, chydig iawn o farciau sydd i gael am bob un cwestiwn. Ynde? Felly cyfanswm o 25. Ja? Felly mae'r cwestiwn cyntaf yn mynd i fod yn gofyn i chi i fod yn ysgrifennu, ella gewch chi arddodiad, ella gewch chi ferf, ella gewch chi rhyw fath o gymal, neu ella gewch chi gysylltair. O'r gorau, felly dyna di'r opsiynau, a dyna be mae'r cwestiwn yn canolbwyntio arno fo. Okay? Felly, jyst un peth i dynnu sylw o'r sleid yma, lle ydych chi'n gweld o'n deud arddodiad yn fan yna, byddwch yn barod am arddodiad wedi ei redeg, er enghraifft. Iawn? Felly, os ydych chi'n edrych ar arddodiad am, gallith o fod yn amdanaf, neu gallith o fod yn amdani. Reit? Felly, mae eisiau chi fod yn barod am hynny pan ydych chi'n adolygu. Okay? Yn yr un modd, gyda'r berfau, reit, dwi'n tybio bod chi yn gweithio'n galed i ddysgu'r terfyniadau presennol, dyfodol, gorffennol, amherffaith, gorberffaith. Ia, mae yna sawl amser da chi'n gweithio drwyddyn nhw, dwi'n siŵr. Reit? Felly, fyswn i yn cynghori chi pan da chi'n paratoi i fod yn dysgu y terfyniadau ar gyfer pob un berf o'r gorau, a chofiwch bod gennych chi'r person cyntaf unigol, ail berson unigol, trydydd person unigol ac yn y blaen. Iawn, fyddwn ni'n dod at hynny yn nes ymlaen yn y sesiwn. Iawn? Felly, gan bod ni'n edrych ar bapur 2019, reit, mae yna 3 pheth maen nhw'n gofyn i chi wneud yn y cwestiwn cyntaf. Felly, ar y papur penodol yma, y ferf gawson ni oedd caeth,
Wedyn gawson ni pan, sydd yn gysylltair, a wedyn gawson ni ffurf negyddol, y rhagenw perthynol, gawson ni nad yw o'r gorau. Felly, fysa disgwyl i chi wedyn i gael 6 o farciau, 2 farc yr un, fysa rhaid i chi roi caiff mewn brawddeg, pan a nad yw. Okay? Reit, felly y peth cyntaf i ni ystyried, reit, o dorri hwn yn gama llai. Os da ni edrych ar caiff yn gyntaf, reit, da chi eisiau gofyn i chi'ch hun, beth sydd gennym ni fan hyn? Sgynnon ni ferf, sgynnon ni ferfenw, pa amser, pa berson. Okay? A ceisiwch feddwl am y 2 farc na fel marc am ddangos yr amser a marc am ddangos y person o'r gorau. Felly, byddwn ni yn dod ato fo yn y sleid nesaf. Wedyn mae gennym ni pan, reit, pan sydd yn gysylltair. Wedyn, di'r cwestiwn yn gofyn i chi ddeud bod pan yn gysylltair, ond mi fysa fo yn dda o beth os da chi'n gallu cofio be di'r rheol sy'n mynd efo pan. Iawn? Felly pan da chi'n dysgu rheolau treiglo, da chi'n gwybod bod berf yn treiglo'n feddal ar ôl pan. Ia, felly enghraifft, da chi'n gwybod pan welais i'r eira fore heddiw. Ia, pan deimlais i'r boen yn fy mraich, da chi'n gwybod bod yna dreiglad meddal ar ôl pan. Okay? Mae hwnna'n helpu chi wedyn. A wedyn yn fan hyn, mae gennych chi'r nad yw yma. Reit? A dwi'm yn gwybod os da chi'n teimlo'r un peth, ond dwi'n gwybod bod yn dysgwyr ni yn meddwl mae'r nad a'r nid yma'n gallu bod dipyn bach yn anodd yn dydi. Okay? Felly, cymal sydd gennym ni'n fan hyn, ac yn yr un ffordd ac ydych chi yn dysgu am cymalau'r corff, joints, iawn, ydych chi'n meddwl am gymal, mae gennych chi 2 beth yn mynd at ei gilydd, yn yr un ffordd gyda gramadeg, mae gennych chi sawl cymal yn ffurfio brawddeg o'r gorau. Felly, yn fama, peth pwysig i ni gofio ydy be yn union mae'r nad yma'n ceisio ei gyfleu, ar ddechrau pa fath o gymal ydych chi'n defnyddio fo, a pa mor bwysig ydy'r yw, be mae hwnnw'n gyfleu hefyd. Okay? Felly, fyddwn ni'n dod at hwnna mewn eiliad y gwahaniaeth rhwng nad a nid. Okay? Felly, os ydych chi eisiau cymryd munud neu 2 i drio rhoi caiff mewn brawddeg, rhoi pan mewn brawddeg a nad yw, okay? Just munud efallai, a wedyn mi ai dros rei o'r opsiynau o be allwn ni wneud. Yeah? So triwch chi rhoi caiff, pan a nad yw mewn brawddeg. A fel o'n i'n sôn, mae yna 2 farc wedyn am bob un. Ac efallai mae dyma ydy'r amser i ddeud hefyd, chymod, pan ydych chi'n strwythuro'ch brawddegau, cadwch nhw'n syml, so ni ddim yn gorgymlethu nhw o gwbl. Ia, da chi'n misio brawddeg sydd yn cynnwys gormod o atalnodau o comas. Ia, da chi eisiau cadw'r brawddeg yn gymharol syml, a gofalwch hefyd bod gennych chi atalnod llawn ar ddiwedd y brawddeg. Ia, y full stop. Okay, i ddangos bod chi wedi gorffen. Okay. Felly, os da chi wedi cael cyfle i roi cynnig arni, iawn, caiff i ddechrau arni, reit? Felly, da chi'n gweld y ferf caiff, iawn, a'r peth cyntaf da chi eisiau gofyn i chi'ch hun, di o ddim yn ferf enw nac di, okay? Di o ddim yn cael, dweud, dangos, poeni. Ia, berf enwau ydy'r heina, ynde, sef y ffurf symlaf i'r ferf. Da ni'n gwybod yn fama, wrth edrych ar caiff, bod yna berson yn cyflawni y ferf. Reit? Ond be da chi eisiau gwneud wedyn, mae rhaid i chi roi rhagenw ôl, iawn, ar ôl y ferf. Felly yn fanna, da chi eisiau meddwl, reit, beth sy'n swnio'n gywir i mi? Caiff i, caiff ti, caiff ef neu hi. Ia, ewch trwyddo nhw i gyd a phenderfynwch pa un sydd yn ffitio.
Okay? A dyna lle mae'r gwaith dysgu'r cof yn dod, ynde? Pan ydych chi yn eich gwersi gramadeg, bod chi wedyn ar ôl y wers, falle, yn mynd yn ôl, ewch drw'ch nodiadau ac ewch a penderfynwch. Dych chi'n bod yr fi, ti, ef, hi, ni, chi, nhw yma. Mae pob berf yn dydi, ar wahân i ferf amhersonol, yn dilyn y patrwm yna. Okay? Felly, yn fama, da ni eisiau cyfleu y berfenw cael, da ni eisiau rhoi caiff mewn brawddeg, a'r rhagenw ôl da ni eisiau fan hyn ydy ef neu hi. Okay? Felly, nawn ni ddod at yr amser mewn munud. Ond yr rhagenw ôl na caiff, ef, caiff, hi. Mae yna un peth arall da ni'n gallu gwneud hefyd, reit? Gan bod ef a hi yn drydydd person unigol, yr opsiwn arall allwn ni wneud ydy rhoi enw priod yna. Okay? A falle bod chi wedi dysgu am enw priod yn barod, enw priod ydy enw person ynde. Iawn? Felly, yr opsiynau sydd gennym ni, mae gennym ni caiff ef, caiff hi, caiff Siôn, caiff Sian, caiff beth bynnag. Iawn? Gallwch chi roi enw person yn gallwch i gyfleu y caiff yma. Okay? Peth nesaf da chi eisiau gwneud ydy dangos amser presennol neu ddyfodol y ferf. Reit? Felly, pan ydych chi'n sôn am rhywbeth sy'n digwydd yn y presennol, felly fyswn ni'n annog chi bob tro i gadw fo'n syml a defnyddio heddiw, nawr, rwan hyn. Reit? Defnyddiwch unrhyw batrwm sy'n cyfleu bod rhywbeth yn digwydd ar y funud hon. Iawn? Felly, caiff, Elin, wers Gymraeg, heddiw. O'r gorau? Felly, os da chi'n gwneud hynny, da chi'n cael tic bod chi wedi rhoi Elin, da chi wedi dangos bod yna berson, a da chi'n cael tic wedyn am heddiw, sy'n dangos bod chi wedi cyfleu amser presennol y ferf. Sylwch wedyn ar y sleid bod o'n deud ydy'r frawddeg yn cyfleu amser presennol dyfodol y ferf. Iawn? Mae caiff yn ffitio i'r ddau gategori. Iawn? Felly, gallwch chi yn yr un modd, wrth sôn am Elin yn cael gwers Gymraeg, gallwch chi hefyd ddeud caiff Elin wers Gymraeg yfori. A da chi wedyn wedi dangos bod ti yn amser dyfodol y ferf. Iawn, a mae hwnna wedyn yn rhoi y dau farc i chi. Felly, os da chi'n edrych ar y nodiadau yn fanna, mae rhaid chi ddangos y person, trydydd person unigol, ef neu hi, neu enw priod, okay? A mae rhaid i chi hefyd ddangos yr amser. A jyst yn fanna, mae o'n deud, byddwch yn ofalus o'r treiglad wedi'r ferf. Ia, felly, da chi'n cofio nes i ddeud caiff, Elin, wers, Gymraeg. Alright, felly mae yna dreiglad meddal yn fanna yn does. Iawn, felly dipyn o bethau i'w cofio yn fanna. Wedyn, o ran cysylltair, okay, beth sgynnon ni wedyn, os da chi'n cofio, ydy'r cysylltair pan. Okay? Efo pan, weithiau mae myfyrwyr yn camgymryd pan am pam. Right? So, jyst byddwch yn ofalus, edrych yn ofalus ar y cwestiwn, neu siŵr bod ni'n mynd i camgymeriad. Os da chi wedi defnyddio pan ar ddechrau'r cymal, gwiriwch fod y ferf sy'n dilyn yn treiglo, a da chi ddim yn rhoi ar ôl pan. Okay? Mae hwnna'n rhywbeth da ni'n cael adborth fan efo, bod myfyrwyr yn dueddol o ysgrifennu ar ôl y ferf. Iawn? Da chi'n isio pan right? Da chi isio berf ar ôl y pan. Felly, math o beth gallwch chi roed yn fanna, pan welais y papur arholiad, llywygais, math yna o beth. Reit? Felly, gallwch chi ddefnyddio pan hefyd yng nghanol y frawddeg. Da chi'n bod, da chi'n gallu dweud rhywbeth fel darllenaf lyfr pan bydd amser gen i. Okay? Felly, darllenaf lyfr pan fydd amser gen i. Mae hwnna'n rhoi dau farc i chi wedyn. Okay? Felly, o'ch chi'n meddwl, reit, beth sydd gennau ymlaen fan hyn, a mae o'n dod yn fwy arferol rwan i'r papur ofyn am gysylltair. Felly sicrhewch bod chi'n gwybod sut mae defnyddio pan, sut mae defnyddio os, he, ac yn y blaen. Ora? Reita, wedyn rhan ola yr cwestiwn cyntaf ydy'r cymalau yma. Iawn? Ond pan fyddwch chi'n dod i, neu efallai bod chi wedi gwneud o'n barod, yr rhagenwau perthynol yma, maen nhw'n gallu bod dipyn bach yn anodd. Reit? Felly yn fanna, mae gennych chi ffurf negyddol yr rhagenw perthynol yn does. Mae gennych chi'r nad yw yma. Felly, nid yw. Mae eisiau chi fod yn ofalus yn fan yma
Achos beth sydd gennych chi ydy y gwahaniaeth rhwng y ddau, da ni'n methu bod yn dechrau brawddeg gyda nad. Ia? Gallwn ni ddechrau brawddeg gyda nid, ond nid gyda nad, os di hwnna'n gwneud synwyr. Reit? Felly mae eisiau chi feddwl am rhywbeth sy'n mynd i gyfleu amser y ferf, reit? Amser y cymal. Felly, enghraifft, ni'n gallu rhoi gwn nad yw ef wedi adolygu ar gyfer y prawf heddiw. Ia? Neu, efallai bysa athro'n gofyn i chi, pam nad yw'r gwaith wedi ei gyflwyno gen i ti? O'r gorau, felly, efo'r nad yw yma, mae roed o mewn cwestiwn yn gallu bod yn ffordd effeithiol o wneud y math yma o dasg. Pam nad yw'r gwaith wedi gyflwyno gen ti? Reit? Felly, byddwch yn ofalus efo'r nad a'r nid yna. Mae nid ar ddechrau brawddeg yn iawn, ond ydych chi ddim eisiau nad ar gychwyn brawddeg. Reit, felly fel fydden ni'n sôn yn sydyn iawn, ail ddarllenwch eich brawddegau, sicrhewch bod gennych chi brif lythyren ar ddechrau'r brawddeg ac atalnod llawn, i ddangos bod chi wedi gorffen. Reit? Does na'm byd gwaith na bod chi'n cael eich gwobrwyo am wneud beth ydych chi fod i wneud, a ydych chi'n ennill y 2 farc, a wedyn mae'r marciau'n cael eu tynnu wedyn am bethau bach esgeulus fel diffyg atalnod llawn. Felly byddwch yn ofalus o hwnna. A wedyn, fel o'n i'n deud yn gynharach, peidiwch ar rhoi gormod o atalnodau o'r comas yma iawn i wneud gwaith atalnod llawn. Reit? Ac eto, chwiliwch am fan wallau, sillafu, camdreiglo ac ati. Iawn? Y dyblu N a'r dyblu yrma sydd gennym ni yn y Gymraeg. Iawn? Cerwch yn ôl dros y cwestiwn gyda par o lygyd ffres. Rita. Felly mae gennym ni wedyn rhan nesaf y cwestiwn. Nawn ni symud ymlaen at hwnnw. Be ydych chi'n gael wedyn ydy darn mewn bocs. Sydd yn gofyn i chi ddarllen y darn, mae o'n rhan o ddatganiad i'r wasg ac atebwch y cwestiwn sydd yn dilyn. Felly, be oedd yn y papur penodol yma oedd gan ein bod yn dathlu canmlwyddiant yr ysgol eleni, pleser i mi fel cadeirydd y llywodraethwyr yw cyflwyno'r gyfrol hon. Di hwnna ddim wedi dod allan wedi ddion fan hyn, ond ydych chi'n gweld bod y gyfrol wedi cael ei damlinellu yn dydych. Rydym yn ffyddiog, a wedyn mae gennych chi'r elipsau, mae gennych chi'r dot. Iawn? Felly, ydych chi'n gorfod gwneud rhywbeth gyda'r rhan yma. Iawn? Felly'r cwestiwn cyntaf, drychwch ar y gair sydd mewn print trwm ac eglurwch pam fod y gair wedi cael ei dreiglo. Felly'r gair sydd mewn print trwm ydy y gyfrol. Reit? Ac yn anaml iawn gyda gramadeg, ydym ni'n cael y gair ynde. Chi'n gwybod, ydych chi rwan ar gyfer blwyddyn 12 yn dysgu'r terma gramadegol ar gyfer bob un gair yn dydech. Felly, hir anaml, da ni'n defnyddio y gair hwnna. Felly, da chi'n edrych ar cyfrol, reit, a gofynnwch chi'n beth yw cyfrol. Iawn. Mae yna gliw bach yn eich helpu chi hefyd, reit? Mae o'n deud y gyfrol hon, yn dydi. Mi ddylia bod hon yn canu cloch ac yn gwneud i ni feddwl, reit, benywaidd. Felly mae hon yn fenywaidd, mae hwn yn wrywaidd, yn dydi. Sylwch hefyd, reit, mae'r gair sy'n mewn print trwm wedi ei dreiglo, o'r gorau. Felly, y gair yn ei ffurf wreiddiol ydy cyfrol, ynde. Felly, os ydych chi'n meddwl am cyfrol o gerddi, cyfrol o casgliad o gerddi, ydych chi'n meddwl am grŵp o rhywbeth gyda'i gilydd, yn dydech. Reit? Ydych chi'n gweld yn fanna bod wedi cael ei dreiglo o cyfrol i gyfrol. Iawn? Felly, pan ydych chi'n rhoi'r yma o flaen y gair, reit, a dylia bod ni'n cofio be da ni'n galw reit, mae'n enw arno fo, a'r enw yna ydy y fanod. Felly, pan ydych chi'n rhoi'r fanod o flaen gair fel hyn, mae yna dreiglad meddal. Iawn? Felly, gyfrol hon. Felly, os ydych chi'n edrych yn fanna ar y pwyntiau bwled, beth yw'r term gramadegol am gyfrol? Reit? Wel, mae yna gliw bach yn helpu chi'n fanna. Mae yna 2 beth i ddweud y gwir. Y ffaith bod wedi'n treiglo ac y ffaith bod gennych chi hon yn syth ar ei ôl o. O'r gorau? Felly mae hwnna bron yn gwneud i ni feddwl, reit, mae gennym ni enw yn fan hyn. Sydd enw ydi o? Enw benywaidd. Sawl cyfrol sgynnoch chi? Wel, dim ond un.
Felly enw benywaidd unigol. Okay? Enw benywaidd unigol. Be di'r term gramadegol am collnod r? Ia, achos mae'n deud yr gyfrol, yn dydi? Cyflwyno'r gyfrol. Felly mi ddylia bod hwnna'n canu cloch, a bod chi'n meddwl reit mae ac yr, a collnod r yn fanod. Ia? Felly, da chi'n rhoi hwnna i gyd at ei gilydd wedyn, a da chi'n crafu pen a meddwl, o iawn, be dwi wedi ddysgu yma? Wel, mae enw benywaidd unigol yn treiglo'n feddwl ar ôl y fanod. Ia? Felly, mwyn ennill y marc yn fanna, bysa rhaid i chi roi hwnna i gyd fel esboniad. Iawn? Na i adael chi edrych arno fo am funud bach, ac os sylwch chi ar be mae'n ddeud yn y coch, enw benywaidd unigol yn treiglo'n feddwl ar ôl y fanod. Iawn? Felly, efo gramadeg a defnyddio iaith, mae rhaid i ni ddysgu'r elfennau yna ar yn cof yn bydd. Okay? A mynd i'r arfer o gofio. Iawn. Rita. Mae'r rhan nesaf y cwestiwn yn gofyn i chi chwilio am enghreifftiau o'r canlynol yn y blwch uchod. Iawn. Felly, mae hwn fel arfer o'n profiad ni'n cael ei ateb yn eitha da. Ia? Achos bod myfyrwyr yn dda iawn am adnabod terma gramadegol. Felly, da chi'n darllen beth sy'n y bocs. Ia? Sef hwn. Ia? Gan ein bod yn dathlu. A da chi wedyn yn gorfod chwilio am ragenw dibynnol blaen, y fanod, berfenw ac enw lluosog. O'r gorau? Felly, fyswn i'n cynghori chi fan hyn, okay? Mae hyn yn farcio bach hawdd i'w cael. Ia? A mae'n 4 marc saff allan o'r 25 yn dydi. Iawn? Felly, un tip bach pwysig, gnewch yn siŵr bod chi'n nodi'r terma sydd yn y cwestiwn ar eich bapur arholiad wrth enghreiffdio. Okay? A beth dwi'n golygu fo hynny ydy, peidiwch jyst â sgwennu'r berfenw neu sgwennu'r fanod. Iawn, cofiwch bod chi'n cofnodi'r teitla fel bod o'n glir i'r arholwr wedyn bod chi wedi deall. O'r gorau? Gwyliwch mae'r enghraifft yn unig da chi'n ei nodi. Does dim angen nodi'r geiriau sy'n dod o'i flaen o ni ag ar ei ôl o. O reit, am resymau amlwg, achos eich bod o'r arholwr wedyn yn meddwl, o, di'r person yma ddim yn siŵr, so maen nhw wedi rhoi mwy nag un peth i lawr yn y gobaith bod bydd un yn gywir. O'r gorau? Ac bod sawl enghraifft yn gallu bod yna, da chi'n gwybod eich bod yna fwy na un berfenw, eich bod yna fwy nag un enw lluosog, ond ceisiwch ond rhoi un. Okay? Wedyn, enghraifft, rhagenw dibynnol blaen. Reit? Da chi'n cofio, dibynnol yn golygu bod o'n dibynnu ar rhywbeth arall, a mae'r gair blaen yna yn gwneud ni feddwl bod o'n dod gyntaf. Okay? Felly, falle bod y rhain i fyny ar eich waliau chi'n y dosbarthiadau Cymraeg, dwi'n yn gwybod, ond mae gennym ni fy, dy, ei, ein, eich ac ei, yn does, fel rhagenwa blaen. Okay? Felly, fy mhen i, dy ben di, ei ben ef, ei phen hi, ac yn y blaen. Rhagenwa blaen ydy'r hynna. O'r gorau, wedyn yr un sydd gynnon ni yn yr enghraifft penodol yma, gan ein bod yn dathlu, felly ein. Okay? Felly, os ydych chi wedi cael un marc am nodi ein. Wedyn mae'n gofyn i chi am y fanod, reit? A mae gennych chi 3 opsiwn yn fanna, yn does? Yr, neu gollnod er. Ac os sylwch chi yn y darn yma, mae gynnoch chi y tri pheth. Ia, mae gynnoch chi yr a collnod er. A dwi wedi gwneud rhywbeth dyliwn ni ddim yn fanna. Dwi wedi rhoi y 3 ac na mond un sy'n isio. Iawn? Ond jyst i chi gael gweld, mae'r 3 ohonyn nhw yn ymddangos yn y bocs. Okay? Mae'n gofyn i chi wedyn am ferfenw, reit? Gan ein bod yn dathlu, a dathlu'n berfenw, canmlwyddiant yr ysgol eleni, pleser i mi fel cadeirydd y llywodraethwyr yw cyflwyno'r gyfrol hon. Mae cyflwyno'n berfenw. Reit? Ac yr unig un arall sgynnon ni ydy bod. Iawn, felly da ni wedi nodi nhw fanna i chi gael gweld. Dathlu, cyflwyno a bod. Reit? A wedyn enw lluosog. Reit? Felly da chi'n gofyn i chi'ch hun beth yw enw lluosog. Da chi'n gwybod bod enw yn rhywbeth da chi'n gallu rhoi label arno fo. Ia, bwrdd, cadair, ffenest. Mae gennych chi enwa haniaethol, sydd yn bethau da ni ddim yn gallu weld yn llythrennol, pethau da ni'n gallu ymateb iddyn nhw fel cariad, hiraeth, gobaith. Ia?
A mae gennych chi hefyd wedyn enwau lluosog, reit? A di'r rheini ddim yn treiglo nac dyn ar ôl fanod. Ia, felly os ydych chi'n meddwl am y plant, y dosbarthiadau, y gwyliau, hwre, ni gyd yn hoffi gwyliau, y gwyliau, reit? Enwau lluosog, dyn nhw ddim yn treiglo ar ôl y fanod. Ond yr unig un sgennych chi fan hyn digwydd bod ydy llywodraethwyr. Ia, mwy nag un llywodraethwr. Okay? Reit. Wedyn, nesa ta, mae gynnon ni gwestiwn sydd dal yn gofyn i ni ymateb i'r bocs. Okay? A mae'n gofyn i chi lunio cymal enwol, reit, i ddilyn y prif gymal rydym yn ffyddiog. Ond efo hwn, mae'r cwestiwn yma'n gallu cael ei gorgymlethu weithiau, dwi'n meddwl. Reit? Y peth pwysica i chi wneud yn fanna ydy gofalu bod chi wedi deall be mae'r frawddeg neu'r ddwy frawddeg yn geisio ei gyfleu o'r gorau. Felly, beth dwi'n dweud yn fanna ydy, gan ein bod yn dathlu canmlwyddiant yr ysgol eleni, felly mae'r gair dathlu yna'n fanna yn awgrymu chi bod o'n rhywbeth da. Okay? Dathlu canmlwyddiant yr ysgol. Felly mae dathlu'n dangos i chi bod o'n rhywbeth positif. Wedyn mae gennych chi pleser i mi fel cadeirydd y llywodraethwyr. Felly pleser, ia, rhywbeth neis. Rhywbeth sy'n dod â clod. Felly, ydych chi'n gwybod efo'r ddau air yna, dathlu a pleser, iawn, bod eich cymal enwol chi yn gorfod cyfleu rhywbeth sydd yn gadarnhaol. O'r gorau. Pleser ydy cyflwyno'r gyfrol hon. Reit? Felly, ydych chi'n gwybod ydych chi'n cyflwyno rhywbeth sydd yn mynd i ddod â mwynhad. Rydym yn ffyddiog. Ond pa broblemau allwn ni gael yn fama? Wel, beth mae rydym yn ffyddiog? Beth yw ystyr y gair ffyddiog i ddechrau arni? Iawn? Felly mae ffyddiog yn golygu bod chi yn bendant am rhywbeth. Bod chi'n daer, bod chi'n grediniol, bod chi'n sicr iawn bod hwn yn beth da. Felly mae'ch cymal enwol chi yn mynd i orfod cyfleu hynny. Iawn? Felly, da chi'n mynd i ddeud rhywbeth fel rydym yn ffyddiog fydd hyn ddim yn gweithio. Da chi'n mynd i ddeud hynny. Okay? Achos mae i gyd yn bositif yn dydy. O'r gorau. Ydych chi wedi defnyddio rhagenw perthynol ar ddechrau'r cymal? Iawn, felly'r rhagenw perthynol A neu'r rhagenw perthynol Y. Reit? Ac yn un o'r sesiynau eto byddai'n neud, na i sôn mwy am hwnna. Cyd-destun y darn, dyna beth dwi'n newydd drafod, ia? Am be mae o'n sôn. Hwna di'r peth pwysica. A ydych chi wedi llwyddo i gysylltu'r cymal ar gyfrol yr oedd y cyfeiriad ati yn y frawddeg flaenorol? Ydych cymal yn addas ar gyfer gorffen dyfyniad cadeirydd y llywodraethwyr? A ydych chi wedi ddarllen o'n ofalus gall man wallau gostion ryd? Reit? Felly, yn fanna, dwi'n meddwl bod hwnna allan gorgymlethu fo braidd. Reit? Be ydych chi angen wneud ydy meddwl, reit, sut swn i'n gorffen y paragraff yma i ddangos bod y cychwyn yn gwneud synwyr. Iawn? Oce. Rydym yn ffyddiog. Y cewch oriau o bleser yn pori drwy'r gyfrol. Reit? Felly mae hwnna'n un enghraifft i chi'n fanna. Iawn? A beth sgynnoch chi fanna? Cewch oriau o bleser. Os da chi'n gallu weld o'n y coch yn fanna, mae'r yna'n ragenw perthynol. Okay? Y cewch oriau o bleser yn pori drwy'r gyfrol. Sa chi'n gallu dweud, rydym yn ffyddiog y cewch fwynhad mawr o'r gyfrol hon. Reit? Felly, fel ydych chi'n gweld yn yr is-deitla wedyn, ydy'r rhagenw perthynol sy'n cysylltu yr ail gymal efo'r prif gymal. Reit? A hefyd, mae oriau o bleser yn dangos i'r arholwyr, neu pwy bynnag sy'n marcio'ch papur chi, eich bod chi'n deall y gair ffyddiog. Oce? Reit. A mae'r cwestiwn nesaf ta, felly rhan 4, okay? Da ni yn tynnu ti ar y terfyn, iawn, sgan ddim llawer i wneud eto. Mae o'n gofyn i chi ail-sgrifennu'r brawddegau hyn gan newid y cymalau sydd wedi cael eu tanlinellu i'r negyddol o'r gorau. Felly, mae'n dda gen i ein bod wedi ennill y gêm. Rwy'n adnabod y myfyriwr sydd wedi cael cyfweliad. A da chi'n gorfod troi'r rheina wedyn i'r negyddol. Okay. Felly, yn fan hyn,
beth swn i'n cynghori chi i wneud. Os ydych chi eisiau edrych arno fo'n 2 funud, sori, newid efo nôl i'r sleid yn fanna i chi gael ei weld o. Okay? A beth ydych chi'n gorfod wneud ydy ail gyflwyno nhw gan newid beth sydd wedi cael ei danlinellu i'r negyddol. Iawn, felly os ydych chi eisiau edrych ar hynna am 2 funud. Iawn, felly efo'r un cyntaf yna, mae'n dda gen i ein bod ni wedi, a da chi eisiau newid o i'r negyddol. Felly, ydych chi'n gwybod bod y nad ma'n gorfod ddangos eto. Mae'n dda gen i nad ydym wedi ennill y gêm. Reit, felly mae hwnna wedyn yn rhoi 1 marc i chi. Yn yr un modd, tas da chi wedi sgwennu, mae'n dda gen i nad ydyn ni. Felly, ydym a ydyn, un efo M a un efo N, mae'r ddau'n gywir. Okay, so hwnna'n rhoi y marciau i chi. Ac yr ail un, rwy'n adnabod y myfyriwr sydd wedi cael cyfweliad. Iawn? Rwy'n adnabod y myfyriwr nad yw wedi cael cyfweliad, neu na chafodd gyfweliad. O reit? Be sy'n eisiau chi fod yn ofalus efo fo'n fanna ydy'r na chafodd ydy bod chi'n treiglo'n llais ar ôl y na. Okay? Tas da chi wedi sgwennu na gafodd, fysa chi ddim wedi cael y marc yn llawn. O'r gorau? Felly, bod yn ymddangos fel cwestiwn cymharol syml, mae o'n gallu bod yn un eitha heriol. Okay. Reita. Wedyn, y cwestiwn nesa, dwi'n mynd yn ôl efo yma rwan. Okay. Mae o'n gofyn i chi wedyn i edrych ar frawddeg, a mae yna walla wedyn yn y frawddeg honno. Okay. Daeth pobl o bell ag agos neithiwr i weld y ddrama a berfformid unwaith yn lleol. Okay? Felly, ei drwy hwn yn eitha cyflym, bod ni'n rhedeg allan o amser. Iawn? Daeth pobl o bell ag agos. Wel, os da chi'n edrych ar y gwall, reit, mae ag yn dod o raddodiad gydag. Reit? Felly mae'n golygu with. Nid hwnna da chi eisiau yn yr achos yma. Da chi eisiau ac cysylltair. Ia? Daeth pobl o bell ac agos. Felly mae angen defnyddio'r cysylltair ac yn hytrach na'r ffurf yr arddodiad ag. Okay? Felly, mwyn ennill y marc yn ei gyfanrwydd, mae rhaid chi ddefnyddio'r terma gramadegol. Okay? So, cysylltair ydy ac, a mae ag yn dod o gydag. Reit, so da chi'n eisiau hwnnw. Wedyn, i weld y ddrama a berfformid unwaith yn lleol. Wel, da chi'n edrych wedyn ar yr terfyniad y ferf, berfformid. Reit? Wel, da chi'n gwybod wedyn, mae'r frawddeg wedi dechrau gyda daeth. So mae hwnna'n awgrymu bod o wedi digwydd yn y gorffennol. Felly, da chi eisiau gofyn i chi hun, be ydy terfyniad berf amhersonol yn yr amser gorffennol? A da chi'n gwybod wedyn na wyd ydy hi. Okay, so da chi eisiau newid id i wyd, a da chi eisiau wedyn yn y golofn rheswm angen defnyddio berf amhersonol, amser gorffennol, yn hytrach na'r amherffaith, am fod y weithred wedi digwydd neithiwr. Okay? Ac eto, beth sy'n gwobrwyo chi ydy'r pendantrwydd yma. Right? Felly, dipyn o waith dysgu a dipyn o waith polyparot o ran y terma, dydy. Okay? Ond ceisiwch fynd i'r arfer, dyna swn i'n neud, o ceisio mynd i'r arfer o ddysgu'r terfyniadau gorffennol enghraifft. Ais, aist, oedd, och, on, wyd. Ia, fel na dyn ni'n dysgu nhw. Dysgu nhw ar yn cof. A hyd yn oed mewn sefyllfa arholiad, sgwennwch nhw ar y papur pan ydych chi'n mynd mewn, achos maen nhw'n yna i chi wedyn. Okay? Reita, a wedyn mae gennym ni 2 gwestiwn, iadwch 2 gwestiwn ar ôl. Okay? Felly mae'r cwestiwn ola yn dyn yn gofyn i chi ail ysgrifennu y frawddeg hon yn yr amser presennol. Okay? Felly, da chi eisiau'n sicr yma edrych ar derfyniadau y ferf. Darllenais 2 erthygl ac wedyn eithym i'r llyfrgell. Darllenais 2 erthygl a wedyn eithym i'r llyfrgell. Felly am 2 farc yn fanna, da chi eisiau tynnu darllenais, da chi eisiau chwilio am y ferf nesaf, sef eithym, ia? Da chi eisiau tynnu honna, a da chi eisiau newid nhw i'r presennol. Okay? Felly,
Da chi eisiau meddwl pa berson sydd yn darllen, pa berson sydd yn mynd, amser presennol ydy'r gofynion, felly ceisiwch chi feddwl i pan da chi wedi sgwennu ymson efallai yn yr ysgol, ia? Be di'r berfa da chi'n ddefnyddio pan da chi'n sgwennu yn y presennol, okay? A cofiwch gallwch chi ddefnyddio berfa cryno neu gwmpasog. Felly os newch chi edrych wedyn ar yr enghraifft yma'n hyn, ddim darllenais da chi isio yn y presennol, ond da chi'n tynnu'r ais o'na a da chi'n rhoi af yn ei le fo. Darllennaf dair erthygl. Ac wedyn af i'r llyfrgell. O'r gorau, felly da chi'n gweld yn fanna, da chi isio newid ais yn af a da chi isio cadw'r cysondeb yna wedyn efo'r ail gymal a newid hwnna i af hefyd. Oce? Felly, os da chi'n meddwl ar y pwynt yma, sut da ni wedi gofio hwn i gyd? Wel, ewch yn ôl i'ch berfau, okay? A da chi'n cofio, mae yna 4 berf sydd yn rhoi afreolaidd yn does, mynd, dod, cael a gwneud, a maen nhw'n dilyn patrwm chydig bach yn wahanol. So, canolbwyntiwch ar rheina, o'r gorau, achos mi fydden nhw yna rwla yn y papur swn i'n tybio. Felly, i orffen ta, iawn, y cwestiwn ola 1, a mae hwn yn gwestiwn sydd wedi cael ei addasu dros y blynyddoedd, a dwi'n meddwl bod o i'w groesawu bod chi'n cael y math yma o gwestiwn, oce? Reit ta, lluniwch ddarn ddim mwy na 100% o eiriau sydd yn debyg i'r isod sy'n cyfleu argraffiadau personol o'r Hydref. Dylech ysgrifennu yn y person cyntaf gan ddefnyddio amrywiaeth o batryma, brawddeg normal, brawddeg gymysg, brawddeg gymleth, brawddeg fer. A yr enghraifft sydd gynnwch chi, sisial yr afon sy'n llenwi yn listiau ac aroglaf y tyfiant newydd. Ar ben y bryncyn, plancia rwyn yn chwareus, canar adar a hedfanodd uwch fy mhen eiliadau ynghynt ar y canghennau gerllaw. Mae'r gwanwyn wedi deffro. Felly, da chi'n gorfod gwneud yr un peth, darn dim mwy na 50 gair sydd yn debyg i hwnna, okay, sy'n cyfleu argraffiadau personol o'r Hydref. Felly, da chi falle ddim yn mynd i gael tyfiant newydd, da chi ddim yn mynd i gael yr rwyn yn prancio, okay? Felly mae hwn yn profi fe'n da chi'n gwybod am natur. Da chi'n mynd i gael yr adar yn canu falle, ond meddyliwch chi am yr Hydref, da chi falle mynd i gael dail yn newid i lliw, dail yn grin ac yn crensian dan draed. Mae'n oeri, mae'n dywyll. Okay? Felly meddyliwch chi am hynny, y coed ag ati, wrth i chi feddwl am y darn yma. Iawn? Felly, 50 o eiriau, sgwennu'n y person cyntaf, amrywiaeth o frawddegau. Okay? Felly, dim ond 4 o farciau sydd am hwn, ond da chi isio, swn i'n meddwl, treulio rhyw 5 munud da arno fo. Ceisiwch yn feddwl hefyd be mae'r Hydref yn eich chi feddwl amdano fo. Pa nodweddion a ddisgwylir mewn byd natur yn ystod yr Hydref. A wedyn, mae yna 1 marc mewn ffordd am bob un brawddeg. Okay? Ond sylwch ar yr enghraifft gynnwch chi, mae gennych chi frawddegau amrywiol yn does. Sisial yr afon sy'n llenwi'n listiau. Ar ben y bryncyn prancia rwyn, canar adar, mae'r gwanwyn wedi deffro. Felly mae gennych chi 4 brawddeg sydd yn rhoi berfa gwahanol i chi. Dydyn nhw i gyd ddim yn dechrau gyda mai, reit? Felly mae'n eich chi amrywio y brawddegau. Felly, opsiwn, lliwiau'r dail sy'n fflamau o fy mlaen a chlywaf yn rhaid yn sibrwd rhyngddynt. Ar ben bryncyn pori mae'r gwartheg yn hamddenol, canar adar a hedfanodd uwch ymhen eiliadau ynghynt ar ei taith i'r gwledydd cynhesach. Mae'r Hydref wedi dod. Felly, da chi'n gweld yma lle da ni wedi bod dipyn bach yn ddrwg, da ni wedi gallu benthyg neu ddwyn geiriau neu dwyn patryma o'r gwreiddiol, okay? A'i wneud o'n berthnasol ar gyfer yr Hydref. O'r gorau, felly mae o'n gwestiwn sydd yn profi sgiliau gwahanol i be da chi wedi wneud yn gynharach yn y papur, ond mae o'n sicr yn rhywbeth sydd yn mynd i fod yn her bositif dwi'n teimlo. Iawn, felly da chi eisiau sicrhau bod chi'n amrywio'ch brawddegau yn fan yna. A dwi'n meddwl bod hwnna falle'n wers bach neis i chi wneud yn yr ysgol efo'ch athrawon, ia, lle da chi'n gallu meddwl am destun, a da chi wedyn yn gorfod amrywio y ffordd sa chi'n cyflwyno hwnna wedyn ar bapur. O'r gorau, diolch yn fawr iawn i chi am eich gwrandawiad, ac os oes yna unrhyw gwestiynau, teimlwch yn rhydd i ofyn. Da iawn, diolch yn fawr, Mrs Light.
Gobeithio bod sesiwn heno wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Bydd sesiwn yr wythnos nesaf yn canolbwyntio ar ramadeg unwaith yn rhagor, felly gobeithio eich gweld bryd hynny. Hwyl fawr.